celebration portion te ami khan ki ase, baba khan laga etu day celebration kuri ase. Etu saal te baba ke ki gift dibole bhabna kuri ase? Ami la best gift tu kunta ase, apuni baba ki dibole ase? Kunba la ki ase, chata bi diye, kunba tu torch light bi kini diye, saman kini galti na de, bag kini dibo, juta kini dibo, suit kini dibo, watch kini dibo, sob tai ki la sob kini diye, tu bhal ase de bishi bhal. Hoile bi ekta de sobse best ever gift apuna baba ke dibo para etu saal de 2026 de apuna baba ke gift dibo para ekta ase, etu ki ase, apuni change hoi kene tai ke dibi. Etu he sobse dangor gift ase. Apuni besi saman expensive la saman khan etu ki ase, tai ke di thakile bi apuni change hua nai koise bole, eku bi gift dia na de. Change hua nai koise baba khan eku na, ama khan eku gift na laga de. Ta notun notun kapra dile ta baba ami chola mana de. Hoile bi main tu apuni change ne sobse dangor ever gift etu tu apuna baba ne dibo etu saal de. Baba la tu kotha na pura bishi thake de. Etu saal de baba khan la ki ase, etu Father's Day din te. Kali Saturday hobo, kali pra bi, nahole bi ki ase, Sunday morning te, at least phone ekta call kurina apuna baba ke di kene, "Baba, ami apuna kotha na mani ke thake, ami ke maaf kuri de. Aji pra ami apuna la kotha mani dibo. Aru happy Father's Day," kuri. Ekbar apuna baba ke wish kuri. Etu opor na aru bless na aru etu opor na khushi aru tai kitia na hobo de.